Guys, kita lanjut ke burung yang lainnya, yaitu burung ciblek. Oke guys, bukan ciblek ya, tapi lakbet di sini. Oke guys, cukup di sini saja video kali ini. Jangan lupa klik, komen, dan share, terutama subscribe ya. Dan tonton terus video saya berikutnya. Kalau Anda senang, di komen biar saya tetap semangat untuk membuat video-video yang lainnya. Oke guys, sekian dari saya.